I ni wedi symud o'r Holsteins a wedi dod draw I gylch y Gwartheg jersey a'r dosbarth cynta sydd yma heddi i'r Heffrod Ifanc unwaith yn rhagor a dosbarth cystadleuol dros ben. A mae Nia Llywelyn o Hwlffordd a Dafydd Jones o Ddimbych gyda fi'n gwmni o hyd a Nia, bryd ti'n agos at y galon di so ti'n groten fach yw'r jerseys yma? Na fe, bryd dwi'n hoff iawn o jersey cynta fi pan ma'n i 7 neu 8 mlwydd. Do fe wir? So, maen nhw wedi dechrau o myna I wedi gwir, A wedi cael llwyddiant mowr gyda'r jerseys. Ni bod yn lwcus iawn, ni wedi magu teulu o hazelnuts a mae mam a'r ferch di ennill yr National Jersey Show a maen nhw'n doi wedi cael yr All Britain Award, so ni bod yn lwcus iawn dan nhw'n doi dros y blynydde. Ti'n meddwl y byd o'n nhw? Dwi'n meddwl y byd am y jerseys, rhaid fi weid. Faint sydd â chi I gyd? Mae ti 20 jerseys dy fi. Maen nhw'n rhedeg mewn gyda'r Holsteins maen nhw, ond rhaid fi wedi gweud mae'r doi fiwch siow, maen nhw'n pen bach wrth unan a cael ei sboilo. Maen nhw'n dipyn o gymeriadau? O, wedyn maen nhw. Chi'n gwneud lot o nhw, mae'n meddwl un dan wedi gwir. Os am beth I jersey da chi, Dafydd, neu dim ond Holsteins pyr a pedigree sydd da chi? Ie, dim ond Holsteins ar hyn o bryd. Mae gennau dipyn o... Dwi'n hoffi'r jerseys yma, so fwy awyr wrach roedd ddwrnod wedi 1 neu 2 o daco yn gwni weld. Mae yna gymeriad mawr yn perthyn iddyn nhw, yn does? Mae nhw wartheg bach, ond mae yna rynweddau special iawn amdani nhw'n does? Yn wedi pan mae'n dod I ansawdd y llaeth. Oes, ac dwi'n cofio ar un i gael Iaco blynyddoedd yn ôl, ond oedden nhw wastad y cyntaf i'r parlwr, oedden nhw'n paffio heibio ar Holsteins mwy, ond na, mae'n dipyn o gymeriad i'r bryd. Oes, glei. Ac I ni'n gweld bod y beirniad Sera Pai o Swydd Gaerhyrfryn, mae wedi dechrau tynnu nhw fewn I ryw fath o drefn yn do. Ai dyma fydd y drefn derfynol, pwy a oer? Beth I chi'n meddwl? Beth am yr Heiffer fach nes i'n safle cyntaf I fach dywyll? Mae Ilan yn dwi'n meddwl yn arwen I James Evans neu Jimbo, fel ni'n galw fe. So mae doi dwi'n meddwl dy fe mewn yn y clas yma. Mae 3 dy fe mewn yn y clas yma. So mae lloi neis iawn gyda James. A mae'r un sy'n sefyll yn cyntaf yn anner beth special I wedi gwir. Lliw bach mwy tywyll na'r lleill. Yw hwnna'n anarferol yn y bryd jersey ni? Mae rei I gael, mae nhw mwy tywyll. Chi'n modd mynd pennu beth pwy tarw, beth yw'r tad I, mae rei o'n nhw'n tywlu nhw mwy tywyll. Mae'n heffer neis Dafydd? Yndi, mae dipyn o faint iddi am heffer bach jersey. Mae'r heffer o gwmpas y fwyaf yn y dosbarth yn dydi, a mae'n dipyn o hyd i'r heffer yma, ond dal yn ddigon deri. Na heffer neis iawn. Na, mae'n edrych yn dda iawn o'r y teg. Sera Pai ni'n gweld fan hyn yn pwyso mesur ac yn gofyn I nhw fynd am wac fach o gwmpas unwaith eto, dwi'n meddwl. Mae'n tynnu nhw ymlaen. Tights now before and a high wide. Di Maidrim Tequila Spring Tracy. Yw'r un sydd yn y safle cyntaf, rhif 55. A gwaith meddwl am yr enwau yma, does yn ia? Dwi'n meddwl, mae James me'n ati roi enwau bach diddorol arno nhw, rhaid fi weid. A fi wastad yn rhyfeddu pan fyddwn ni'n gweld nawr y jerseys sydd mewn llath. Fi wastad yn rhyfeddu at maint y gader a siwt mae buwch mor fach yn gallu cario cymaint o lath. Mae'n anhygoel yn dweud Dafydd? O, yndi. Mae'r bryd di datblygu lot dros y blynyddoedd diwethaf sy'n ei ddweud. Yndi, di dod yn lot mwy lleithog a fydd hynna I weld yn y dosbarthiadau hwyrach ymlaen heddiw. Felly dyma nhw'n dod nawr ymlaen at yr eisteddle pen pellaco. A maen nhw'n cerdded yn bwyllog yn sicrhau bod y lloi y Gwartheg bach yma, yr Heffrod yma'n edrych ar ei gorau ac yn dangos I hunain. Yw llawn potensial. Ond chydig o ffordd I fynd o hyd, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yma, cyn I ni gael penderfyniad, felly dowch nôl ato ni yn y man. Ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth cynta'r jerseys heddi, Sera Pai yw'r beirniad o Swydd Gaerhyrfryn. Rhif 55 sydd yn y safle cynta'r hyn o bryd, Dafydd, yn dy fe? Ie, hon yn heffer gan James Evans, heffer smart, mae'n dangos I hun yn dda, efo'r pen a'r clistiau ymlaen ac mae'n heffer hir ac yn gry hefyd.
Ie, hon yw'r un fwyaf yn y dosbarth ni yn dy fe o ran maint a mae werth i gweld. Odi, hon yw'r un fwyaf. I wedi gwir, chi'n modd, mae'n cario un yn dda, mae'n balance straight through, chi'n gwybod. Mae'n digon o ddwmder i ni a digon o power am anner fach, i wedi gwir. Mae'n anner sobor yn neis. A dyna ni penderfyniad wedi i wneud. Jimbo, alwys ti fynd? Ie, Jimbo ni'n galw fe, ie. Mae'n cymeriad mawr lawr ardal ni. So'n byw rhy bell, ie, Jimbo yn James Evans. Y garden goch yn y dosbarth cyntaf a felly yr jerseys yn mynd i Sir Benfro. Da iawn. Gwarchadau mor iawn iddyn nhw.